Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras kada kayo amin papagayam, intay ibasa ti Aramid, Kapitulo 3, versikulo 19. Agbabawi kayo nga ron, kat agsubli kay iti Diyos, tapno mapakawan na, dagiti basbasolyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nakawag ka man, pare. Kasano, pare? Nagaduti text ko kan ka. Di ka matag-reply. Pasensya kan, pare. Naka-silent mode ti cellphone ko. So, adyak nadlaw dagiti text mo. Ayan mo ita, pare. Kagap-gapumi anak kimisa kini misis, pare. Uy, good boy ah. Napan iti grocery ni misis. Ururayag dito yung parking area. Katanya nga pare. Umay ka inton madamdama. Sa dino? J-text ko kan ka. Di mo pa'y nabasa? Jak pa'y nabasa dagiti text mo. Agiinom tayo inton rabi. Sulisugan dak manen. Anya, makaumay ka? Amom, ingkararag ko man, amaya dayo ak iti sulisog. Ay na pare, umay ka kitdi. Anya nga iti rason ko kini misis. Oh, anya ti makunam lakay. Nakimisa ta ita Domingo. Mayat, nalagan tirik na. Umay tanto manan. Nagmayat ti homily jay padi tayo. Wen nga rod, nalipata mon aya, iso tinang kasarkada ta iti. Wen, jak nalipatan da ita. Kay kayat ko adengdenggan ti panag-homily na. Wen gayam, bakit? Imawag ita iti boss ko. Anya nga iti ko na. At da ka no overtime eh. Mapan ka nga rod? Anya nga oras? Ita ko man. Sige, itulod na karudan ije balay, taingkan. Narigat no saan mo apagbigyan je boss mo. Ayos. Ibagam tumatan, akalpasan ti trabaho tayo. Nagawis ni boss nga aginom tayo. Tapno saan nakaasermonan ni kumare. Wala. Kasta talaga ti bagak. Siyat nga rudan. Jay pulutan tayo nga eh. Nag-order ako. Sabalin sa amot ti in-order mo, pare. Chik samat. Yad adayom, dayta tilikliklikak. Di ka man. Adda umasidag dito yung lamisaan tayo. Umay ko alaan ti order nyo, sir. Mabalin ka di. Asikalaangan ka no ti orderan da ito'y kumparek. Uy, tila bagbagam. Sige. Itad ka inton madamdamatin number ko. Oh, nangag mo pare. Alaam to. Pasensyakan ba kita? Medyo nakainumak. Kalpasan ti overtime eh. Inawis nak ti boss ko ang naginom basit. Kasta ka di lakay. Wan bakit? Talaga kasta. Nasken ama kisama ka iti boss mo. Maturog tan. Ay. Ni, di cellphone mo matagri-ring lakay. Ha? Wala ba isa? Ni boss. Damagan na siguro na nakawit ako. Sungbatak lang, ha? Sige. Hello? Hello, Benji. Nakaawit ka din dito balayo? When? Oo. Apay ang nagkapsot ti sungbat mo, honey. At ni misis ko. Inton bigat tanto nagsarita. Awagan na ka? When? Promise? Anya nga oras na kaawagan? Basta, orayon tiyawag ko. Pare, nabartakan sa unay idirabi. Ay, awan nga rod. Sikamat ngamin. Nagado ti in-order mo abir. Anya nga itiinsong bat mo kan ni mesis mo. Sigurado, ado ti saludsud na. Imbaga kadagos ngay nawis na ta ni boss. Kasta pare. Kasapulan awais ka, no kasta abanag. Ayan pare,
Ni Angel, makagargari ti boses na. Inalam mo't lagayam ti number na. Kung namasaan ka nga interesado. Nagrigat pat ngamin aliklikan ti sulisog, pare. Sulisog ti umas asidag kanyak. Ah? Nay. Agriring manan ti cellphone mo, pare. Ni Angel ti umawawag, pare. Kasarita mo na. Mabit lang ha. Song batak ti awag na. Hello, Angel. Honey, kaano tamanan nga agkita? Ha? Agsubli ka manan dito ayan ko. Makitan to. Amo matan ado ti trabaho. Saan nagsamot ama mimis? Kwa. Siyak, miss ka una yan. Angel. Adala ko makidawakan ka. Anya dayta? No adda ki balay, di na ko mauawagan. Tanarigatan numaamuan ni misis ko. Kasta ka di? Sige. Padasot ti saan nga umawag. Agteksak laangan. Mabalin? Mabalin. Aganad kayo to nagawid kawan. Nag-sweet ka matan, Angel? Kasta ak no agayatak. Iso agaputa si kati pinilik nga ayatan. Nagasat ka. Angel? Mare, addaman damagakan ka. Anya day tama day. Okay kayo kadi ka ni mister mo? Kun mat, apay ka di? Kanayon nga min ang makitak tilugan nyo iti sango ti bear house ijay sentro. Anya? Wen mare, diya ka mo no anya ti aramidan na ijay. No kasta, addaman nga ruden kalukwan nga aramidan na. Diyak mat nga min umununag iti bear house. Taim mo nagak kuma. Tapno makitak no anya ti aramidan na ijay. Angam, bayam, no makitak pa'y maminsan, pitsurak ton kat ipakitakan ka. Agaw-awis man na ni Angel ijay beer house. Kat, mapan ka. Ay, pampanunutak nga rod. Sika tas ikalaang mo ti kayat na makita. Madanaganak. Amang mamuan ni bakit ko. Diskartilaang dayta, pare. Sabagay. Nagado ti mabalin mo nga irason. Saan ka maibusahan iti pambar, pare? Nalaing ka talaga, pare. Ado ti ammom apalusot. Hello, sir. Ni Weng daytoy. Mrs. ni Benji. Hello, Weng. Kumusta ka? Pasensya kayon, sir, no nadisturbo kayo. At dala kayat ko ang maamuan. Anya na ita? Maipapanday to'y kini Benji. Naibaga na ngamin idi namin san alawas. Inawagan nyo kanu, tada ipa-overtime yo. Awan mati malagip ko, at pinag-overtime ko ida. Kat kalpasan ti pa nagtrabaho na, nagiinom kayo kanu, sir. Weng, sana ka mabalin nga ginom. Tamakabulan ko dito ospital. Agpapaagasak. No kasta, saan apod no dagiti imbagbaga na kanyak, sir? Amom, Weng. Diyak ida pinapayaban para iti overtime. Kan saan akon nga agin inom. Taray ta tinakaalaak iti sakit ko. Kasta ka di, sir. Day talang ti damagak, sir. Katagyaman. Awan ang yaman na. Sige nga, Rod, sir. Agpaimbag kayo. Oh, Mare, kita mo. Dayta jay lugan nyo. Adda iti sango dayta a bear house. Iso dayta, saan ka di? Juan, iso daytoy, Mare. Idila na minsan nga aldaw ang nakitak dayta. Rinantak ngamin asin ni Im. Kat pudno tinakitak. Ay, talagang nga adda kalukwan nga aramidan nila kay mo. Juan nga, Rod, Mare.
nagdamdamagak. Angel ka no tinagan di babae nga irurwar na di tabera house. Talaga nga ulbud ti asawa. Ay, no siyak lamay saan amabalin ti kasta? Ay, amangan na isupay ti pakaibusan ti kwarta nila kay mo. Sir, kumusta kayo dito ospital? Sumaysaya at matan, ti panagriknak. Agpaimbag kayo tapno makasubli kayo di opisina. Kaya't ko talaga ti agtrabaho. Takabalak pa ilaan mat. Ayun gayam, imawag kanyak ni misis mo. Ha? Apay nga imawag? Inrason mo kano, pinag-overtime kayo, kan pinaginom kayo. Ha? Amom, Benji. Saan arumbang alukwam ti asawam? Agtalagkan ka. Kat saan mo aperjinday ta apanagtalaknakan ka? Ha? Kasta agmat idi ka ububingag. Kat eleksyon anasursurok. Ikararag mo iti Diyos. Nga iyadayo na ka iti sulisog. Sir. Narigat aliklikan ti sulisog. Adu aklasi ti sulisog. Ngam amom kadi, aday ta sulisog, timang pirdi iti kinataom. Umanay aperjin na day ta, tinapintas a pundasyon, timay sa relasyon, ken pamilya. Hello, Angel? Hello, honey. Apay adinak mo tanaw-awagan. Kuha ngamin. Ururayag ka na yung tiawag mo kanyak. Adda kami dito'y balay ita. Benji! Ay, ayaban na ko ni misis ko. Bye. Mabit lang! Umayon! Itaypay ngay ayaban ka. Adda nga rod kinasaritak. Di taman ang cellphone mo? Imawag ni kumparek. Adda nagsaritaan mi may papaniti schedule mi. Kumparem wano ni Angel. Ha? Tapno ibagakan ka. Nagpalpalot putak. Nagdamdamagak. Aging ka anaamuak nga dagayang babaim. Di ka kumamatag sa uwi ti kasta. Kat Angel tinagan na. Waitress ijay beer house akanayon mo apapapanan. Ha? Ha? Agpili ka, Benji. Dayjay a babae wano da kami a pamilyang. No dayjay ti kayat mo. Sige, ingkan ijay ayan na. Kat saan kan nga gaw awid dito balay? Ni, pare Benji, kasla Biyernes Santo day tarupam. Namuanan ni misis ti kalukwak. Ha? Ni, kasano an amuan na? Atiw na pa iti investigador, pare. Ha? Bilibak man kan kwa na. Di nakman katawan. Ha? Di napanak nga rod. Seryoson day taabanag, pare. Kun pare. Daytoy san ti panusak. Gaputa ura ikarkararag ko nga umadayo kanyak ti sulisog. Ngam siyak mat ti umas asidag iti sulisog. Oh, dayta, mangan ka. Agsangutan amangan Yak kayat ti makisangukan ka. O di agtugaw ka lang dita. Sangwan na kabayatan ti panangan ko. Apay asaan aday jay nga Angel ti ayabam akadwam amangan? Awanan day jay. Ha? Jakpat yan. Sung batam tawag mo. Amangan no jay babaim. Sana ka gulbod. Isungag paiso. Sung batam asi sasango Uwan na. Hello? Angel? I-loudspeaker mo tapno mangag ko. Hello, honey? Angel, adda ko ba ibagakan ka? Ibagam ka din ang mamimis na. Sardengan na ko man. Kaya't kun nga ipamay sa ti atensyon ko, iti pamilyak.
Kasangsahok ni Mrs. ko ita. Kat dangdanggan na amin na pagsaritaan ta. Anya? Adaywam ti asawa. Idarom ka no di mo adaywan ti asawa. Dua kayo nga idarom ko. Bakit? Saan mon asulisugan ti asawa? Taaddan pamilya na. Sige, dayto yan ti maudi pa nagsarita mi. Pakawanan na kuma. Nangag mo. Bakit? Awan kamin. Kat pakawanan na kuma. Ikagumaan aliklikan ti sulisog, tapno saan amarakrak ti pamilya. Ipamaysam ket di ti atensyon mo iti pamilyam, tapno agtultuloy latta ti ragsakyo. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay parang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin.